الله وبركاته. Асадулла вара, вистхилла, вистхилла. Бисмилла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Тахана хӀинца нах къомаца, цӀарца къамел деш хилча дуй хьуна, ша ду иза, шен цхьа хӀума ара а даьккхина, цхьа пайда бахарш вала, пайда деш волу адамо деш долу къамел ша ду дуй хьуна. Амма ша цхьана къомо дуй хьуна, шен ца вета хьо дуй хьуна, хьо юьстах вала дуй хьуна. Ахь дийцинарг, ахь лелийнарг хьуна ца деза, къам цӀарца ма дийца, и хӀума аьлла дуй хьуна. Аьлла хилча дуй хьуна, шуна везахь, ца везахь, волуш ву шуна бохуш дуй хьуна, дешнарг вахьа а хьайн къамел деш хилча дуй хьуна. Вай къоман дуй хьуна, цхьа таг навязывать веш хилча дуй хьуна. Къамо шена къобал, шена дика хетарг дуй хьуна, ша хоржур ма вай дуй хьуна. Шен говзал дуй хьуна, шен говзал дуй хьуна, рядовой хила. ТӀаккха шен говзал дуй хьуна, шен къоман сагатдеш валахь дуй хьуна, хьовла а ваьлла, рядовой, Абдурахмас ма аллара дуй хьуна, рядовой хила дӀа а ваьлла, къахьега деза дуй хьуна, тахана. Шена гуш хилча дуй хьуна, къоман юкъахь дуй хьуна, Делахь вукху юкъахь со бахьана долуш, нах берте бохуш бац. Иштта дуй хьуна, цхьа ши-кхо правительство ю дуй хьуна. ТӀаккха и цхьа правительство ша вистхир ваьлла дуй хьуна, хӀокху юкъахь барт хилча юкъахь со юьстах волуш дуй хьуна. Шуна со ваша хир ву, накъост хир ву ас. Всё. Уггар диканиг ду-кх иза дуй хьуна. Тахана, лаахь а ца лаахь а дуй хьуна, со ву дуй хьуна, ас дийр ду дуй хьуна, со говза ву дуй хьуна. Ца деза нахана дуй хьуна, мел чӀогӀа говза валахь а дуй хьуна, тахана нохчийн къомана дуй хьуна, шайх тера цхьа достойный а волуш дуй хьуна, хаза дуй хьуна, шен деш да а волуш. Цхьа дийцинарг дуй хьуна, дийцина долуш дуй, харц къамел, къамелаш масийтта меттахь дуй хьуна, гучудаьлла а хилча дуй хьуна. Цара и вистхила мегар дарий? Хьан дийцича долу къамелах кхетта хьуна, кхидӀа дийца ца йоьду. Собар де, ваша, вистхилийта со дуй хьуна. Ладно, перебью. Иштта дуй хьуна. В общем, со ваьлларг дуй хьуна, ша дика дерг луушнарг вуй, ша дика дерг луучунна цхьа а проблема яц, тӀаьхьа отта, хьалха отта, юкъе отта дуй хьуна, хета суна дуй хьуна. Муайд, аз жоп дала мегий, Асадулла? Вистхила хьо бохуш ма дуй шайшниг. Иза къамо волу ваха боху ахь. Иза къамо ма ца боху иза. Къамо ши, къаман дош ала, къаман выбор яйта аьтту ма бац иза. ЧӀогӀа вахана, цунна тайпа нах тӀехь дуьхьа. Бохург, иза къамо бохург ду. Или кхузахь а цац дуьхьа, тобанаш цац нах дуьхьа бохург. Иза къамо бохург ду. Да ма дац иза къамо бохург ду. ТӀаккха тахана оцу Ахьмадан гондахь цхьа бӀе, 200, 300, масийтта бӀе саг ву-кх, масала, цунна гондахь лаьтташ. Цара боху цуьнга, хьо дӀа ма гӀо. Цара боху цуьнга, хьо, оха хьоьга пурам ца ло дӀаваха. ТӀаккха оцу тобаца ю шу кховсам. Оцу тоба, оцу берриг тобаца, оцу берриг тобаца кховса дезаш ду-кх шу иштта. Оха иза дӀаваккха боху, а цара иза дӀа ца ваккхийта боху. ТӀаккха хӀун де деза вай? ТӀаккха цхьа хӀума эр дара ас, интервала уьш ас, цхьа вистхуьлуьйту дальше. Ас шайн тоба сан, тобан хьалха цу къамел даьхьа цхьа проблема яц. Амма цу юкъахь дуьйхьа, явно, открыто дуьйхьа, дийцаш ма де иза дуьйхьа, главный командующий дуьйхьа, нохчийн къоман цӀарца дуьйхьа ма де, и шадерг деш дуьйхьа. И ду вай билгалдоккхуш дерг. Тобане бахийта, тоба тхо иштта ду, хӀара ду аьлла дуьйхьа. ДӀахьо, пожалуйста, цхьа проблема яц дуьйхьа. Оцу, Асадулла, оцу тобо, цуьнга боху хьоьга, тӀаьххьара вай хилла правительство декъашхой, ГКО декъашхой, цара хьуна тӀебиллина бо, болх дӀачекхбаккха боху цара цуьнга. Пачхьалкхан гӀуллакх хьайна тӀелаца, пачхьалкх представлять де, пачхьалкхан вай деоккупаци биза кхаччалца, яра болх дӀагӀо беза ахьа, хьуна весет ма дерра. Оха хьоьга и дӀабе боху и болх де. Цара и боху. Иштта боху ас, кхетий? ТӀаккха тахана оцу юкъахь де, уьш меттиге исполняющий обязанности главнокомандующего хуьлийла, иза, хӀунда аьлча главнокомандующий ву аьлла, иза цо уточнить ма дарий, исполняющий обязанности ву аьлла, масалан. Юха премьер-министр в изгнании валахь, за рубежом валахь, председатель кабинета министров валахь, и шадерг уже технический вопрос ю. Амма де, хӀокху де, тӀаьххьара хилла правительствоно, тӀаьххьара де оцу ГКО-но, ша викал вина, ша дӀахӀоттийна балха тӀехь, шен чекхвала боху хӀокху гондахь лаьтташ болу нах. Иза цхьацца де оцу ГКО царний, цхьацца берш связанный болуш, цхьацца берш викалвина болуш, оцу правительство юкъе болх бина болуш, цхьацца берш депутаташ хила болуш, хилаш, тӀемалой хилаш. Цара массара иза, ах, къамо дӀагӀо боху, но и къамо ца боху. Къамо бохург вайн хӀора дац, вай мохк паргӀат ваккхалц, цигахь выбораш яллалц де. Так, и вайн ховш ма ду, по конституции. Представительш, уьш бух буй? Пачхьалкх. Ю, къам, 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 къам дуьйцу. Дага нюх. Со вац къам дуьйцуш, къам, къомо дӀагӀо аьлла Асадулла. Перебивать ма вайша, сабар дайша вай. Ахьмад Закаевга къомо дӀавала аьлла бо Асадуллас. Аса къамо и цхьанхьа аьлла дац, хӀунда аьлча къамана ши ала и меттиг яц, хӀунда аьлча вай оккупация ю, ерриг территори ю, къам оккупация ю. ТӀаккха тахана иза олийла дац. ТӀаккха цхьа кхиниг хьаржа вай аьтту бац, выборы провести мы не можем. Барт маршоз де, йина йо расследование юкъа билгал ма даьлла иза де, тахана выбораш провести де йиш яц, хӀу цунах, цхьа де переизбрать ве йиш яц, это нелегитимно. Легитимно только то, что выбрал народ. Оцу международный право царна вай дуьйцуш далахь, легитимно только то, что выбрал народ, то, что зафиксировано в Конституции, потом в законодательстве идём, с Конституции, то же принятый закон, закон военного времени, ГКО, вот цунца легитимный, дег де, ну, легитимный.